kadang wifanda kardom karbianglong adat doan fansami lapen nilitum kacing honai karbianglong autonomous council kicing si constituency mate wanong doramla constituency doan adat kadang wifansami nilihin penengkang sam kardom berjildo lapen nilitum perangki abitung tumhan sami nilitum ladang nang cupha nang ko gathike lalo non lom pinaan kapre channel long stami Doromla constituency kapangkang arlu on-site election kosonsi kitulong poma laben ada kicok ci alam abutha ben nilitu mapan lokal MLA laben lidda lokal MSC laben Karbino Autonomous Council itu mesti honai pending jitenai CM Dr. Tuliram Manghangsar and nilitum pan so maybe kompon kedua hai agenda dulu inon bahini akorte tum ta aning kan samsi alam kami alam cepat langkon lo lapen ampar sami West Karbianglong rong asaramai general secretary penting lo Doromla constituency rong mai rong asaramai kompun bang tum sami hai alam tunta ningjipon kampon si ahok peralam ke asontin alam ta ahok saide alam lo isi bang ke ilitung Karbianglong Autonomous Council district Kilongdun 1951 aningkan lapen ilitung 6 schedule constitution ajakong Kilong lapen kacari ji pan ku Autonomous District Council Kilong lapan 1952 aningkan ladet pen ilitum cari calon bom afis kami ilitum pan lahai ahoy dui kunan nat se kulo so arong ma kulo so revenue arong ma kulo so thana dharma ko an reserve forest ma ilitum pan naga tangpon ilitum mana pekpon la so putha bang census of India 1961 mate ilitum Karbianglong district ilitum longde rafi hasahut ke ilitum pan United Mikir North Kasar Hills ilitum pen North Kasar Hills mate dimasau apanang pirapet laso ahut apor hurabang nengkan kep api census of India 1961 Assam along labangso census nang duthulo nengkan kep api district census handbook along silhai ketok tandulo United Mikir North Kasar Hills ku E.H. Pankaitan of the Indian Administrative Service Superintendent of Census Operation Assam. Alabangso abuk sa bangke Tribune Press Guwahati long si ki press lo lapan ke publish sa bangke 1965 anikan si publish lo. Ladang langdam nang ilitum non ilitum kaparlu jom adim mukha pinang anadim ladak kitok ang bongpen avi ilitum cilong li. Kasi 1951 aningkan ahut pusilin tum kacini tu nating penabang ke topographic pen ilitum Google map langdang utame ilitum Karbiarong weg pinang an ahoy adim malong boitha langsu ahawar satami ilitum Karbianglong halasu tu posib map ating pen ke parlu ponpe. Lasi lahai joini tahai domimi 1964 aningkan boitha langsu ilitung boitha langsu bodimbang boitha langsu lage kampur sarkul andar sedukoklo asam andar ba Nagaon district andar lasohut ke lasohut bang 1964 aningkan tribal bell and block posi isi aluk kitlang ko 1964 aningkan 6 April laso geje demang aku geje disiklang thulo halaso geje along bang hote 36 revenue village putapu kumane ke village putapu lase revenue village and village ang bang difference tulang lase ladang ini tum pinaan documents lang lo kunane ke village pusit doctor kunane ke revenue village putato sala 36 village pulotang te labang ke kadu kabe doromula angkang arong doan arong bari marong sedelo lasi lagi revenue village nampu kusi ning tumbang ke langkah di pondok
laso 36 revenue village abang ke non ifrang ke Mikir Hills district aphan bakal non akar bienglong aphan pipon po kusi 1975 3 September arni afrang labang solam pangdak konlo kumane jong si neng kham ke do pulo tang te job tami karbi khai pen anparta kapre akhai tami neng kham ke chepaklan dunai within 6 week mate rui throk angbong written itung la difu SP officer si alang tu neng kham kis tami labang chepaklan nangpu kusi isi lambang rat kamtan pacini ponno serta nili tu machini ateng ke pini arni anta jok ta kham ke bang kute jok ta abilang serta laan dukok apita pini anta on-site election activities ta dukok non headla Morigao Tiwa Council activities ta dukok lapen Borbothar Ponsait ta dulo Singimari Ponsait ta dulo Dak Komargaon Ponsait pen ta dukok Amsoi Ponsait pen ta sab dukok Morigao nathua Ponsait tami oguri apart bang sab dukok lasi lahe hormu bang ingthir et nei kusi niliphan rat atum aneng chithe pen nilituma party asongja atum niliphan tiket na people pen jok rat dramla rat atum niliphan ongdu mabut pen ampe haider fike nilita lahe asai ke tiklem lo bang mane tum inut bahni tum niliamen upon pelo lagarat chini lo nili claim play thekthi inan analam koi do niliphan asi lahe neng je bang ke ahok practically atima 2017 aning kan pen si lahe lam bang nili bori lo ke chingsi bang ke inut bahni nang koi dunde itu makhe pen akapre ka khe pen san nili chingki pon lo Cimai pondok alam cumbang son kidu sikimi kopi sikahing numa lahai kidu sikimi lahai kopi sikimi ma polam sami cethan pondok lasi pinangan atum ke ahok alam lo atumi heta inut itu makorti alang li helam than pondok je tumukhya niti kusukulo par benglong tadupo haku tadupo par benglong sakuri klempo haku taklempo latung masana bang klembang ya itu maning tongde itu ngeklik kolam nang ahok alam kita lahe aneke oje poklang dun thega alam phanda puruan thulo lepen bahni pute lampar tenje dunda betoklo lahe bang pute lage ni ningje dun elo sta nilitum laso kideng laso development committee kana ram isi nilitum iklan tekandu laso boltar area no long trainer cap apuling center duel putar ko kunane ke pak putrowet tabe du kunane ke pak ko thongke babut du kunane ke pak pharu ki phul sona bhut tami duel putar ko lasi laso bhut apuling center ke lapulo ek number ka amguri puling center 2 nong amguri LP school puling center 3 nong amguri high school puling center lahedim ta asap babut duel putar ko lapen people how LP school along the dual voter do Sinaini LP school mate Dalim Barilo left wing along the do right wing along the do Mohajon Timung along LP school along the do Hoksong High School Apulin Santara along the dual voter do Jartham Nala LP school along the do Tarchen LP school along the do Tumprop LP school along the do Punja MS school right wing along the do Boranglong LP school along the do Doloni LP school tado Inghi Nabi LP school tado Punjab 9/7/2023 RNC nili tumbang asu komiti bang sengpon thulo laso komiti lo bang ke nili phansi maipu rar tum nili phansi nang jong pon lapen dake lembang naipu working president bangke alangli XDF hansing terang ke hailo lake vice president ke mongol sing terang XEM ke hailo lapen aku inot vice president ke Navojyoti Soikia lo lapen general secretary ke EM bari ke hai alangli prai chimthong sor standan de ramla duer masi alangli EM bari sarin de ke hailo lapen aru inot Bhoksong higher secondary along ex principal Krishna Chandra Singh halo lapen aku inut do mana lake secretary lo pusat nada ke hai lo lapen pinana members temenin tentang bipon lo lase lahe pen masih nilitum labang so pimpur alu bang kitidam ke the chief election commissioner of India
নির্বাচন সদন অশোকা রোড পণ্ডিত পান মার্গ এরিয়া lasan nadimal ahirisi ilitum dak New Delhi ke dak ilitum la assembly along so block along ilitum la hai thon nam lo ada kalan tum commissioner do nasi hadak ilitum thon nam lo through local MEC ru sinteron ake hai through ben ilitum dak lo dak rapet sorry dia MLA ke hai Rup sinteron MLA ke hai si alam sini tum kanang japon lo laso nang japan masih tum labang so pimpur alu tilo labang so pimpur alu tamu head kaning dia ting lo polling center trainer cap abang ke tum duel butar do benset sata lada Kamarpha area ke part of Kamarpha 1 and 2 laso area do laso area bang ke ili timalong se karbin long se kaita duel dan Singimari Ponsari long tertuer labang bujai long pon etlo kusia long tumbang pangdak aku ili tumalong tertulah non tertu Amri konstituensi long ele long ter non tertu aru lason thot si Borpothar Ponsari bangta aku bujai district long ba bujai homesti long pon etlo kusia long tumalong hadak adrap long nil tum thekdon long aru lahe adim kadu kabe ke ili tum ke boitha langso town committee ku Agejet along tami ba ilitum kaikia mat 20 nong boitha langso homesti ku apuling center along tami ba third difu ST parliamentary constituency along ta hai do lahai ke do an tami ilitum amri homesti along sabu laso khamkhi alu lapen claimant objection ilitum kidun lo laso claimant objection kidun der phike nilitum han arnesi ke hadak all asam Arada pansi lahai claimant objection pi bang fu bang fitum pan niltum pan Guwahati Songkordev Kalakshetra long sedang hang hadak nang kahang hud nili setami arjab tundu la claimant objection ki piduna bang ambong ke nili penceng lok MLA ki hai la pen niltum council Karbeno Thomas council secretary revenue department secretary si intero ki hai penceng lok nilitum hari sangho bang ko niltum hadak nam long hadak nakar juceng ta la all asam pen la dak ilitum Karbian long la dalam la konstituensi putar senilimen siteram si to nangli claimant objection putar ba brief ma senili kan karju la so karju hot se ni ta chethan lo la lui a problem te border disputed a problem bang ajetin lui pen diko ba jeni non delimitation putar la son se padu lo nili tumalong tadu aro banglong tadu kosonsi inura munit le bang hini palong ni adresti kalong palong ni MLA long palong ni MP long sila he dudun ko sila ni dun kipuye bang ke lagi tum 60 dol area por lagi tum 60 dol long ka thot nai ko nambang sin tum handon lo tara long ke duel butar asap sap tame du kunane ke achitim tadu kunane ke ongche din tadu lasi laso olmu bang ke apor lo bulote de election lo bulote ini tinga celangmu nengta abut pen oido mimi Kasi lahai putar cingwa esar pen ko son si claim unjima ko si nilitum lahai pimpura lo kecing si ke ilitum guardian minister lapen revenue minister HD minister Jugen Mohon ake hai pansi nilitum batai si pimpura lo pidam lo ilitum lokal MLA Rup Singh Terona ke hai tado ilitum komiti lapen aprang pen lembang lahai documents kirima bang ku longsing rong pi habaya ka hai tan tum dulo ku alang li don sing terang ka hai dulo lahai ka du ka be pen senin tum HD minister long hadak ta lahai documents lang pen ma alang li prap jin pen DLR atung phan se ke to lo je prap jin pen la bang joint survey du dam na ko lapen lahai ke karbin long along le karbin long pan hotai ben ni athe manin tum ta permanent solution se ke handam labang so permanent solution ke hangda mahur bang hote alang diba nil tum phan ghonta hinira abat ghonta thom thak thak an sinil tum phan lahe ko thak tarlik asona mo la secretary tum phan jahang pen DLR tum phan jahang asi je hang ke jahang ko jelahe bang nil tum phan jinki nang sai dun pen si alang ye official si ala tar tok lo ala so bang ke immediately la bang ke joint survey nangi si ala li bang pandak panglo Ladet pinangana ciklu a phi bang ke ciklu jom putra ba phi bang ne pini
ning tum ta ning weder lo labang ke uthot isi li tum asamolong rielong MLA MP constituency mukha alam tum bang ke delimitation mane homosti ke peking ba ke thak thu ji puisi sai kam asam government tum ding laso sai kam along ili tum ko pai ki milo ili tum laan dristi ka ke the 20 nong boithalang su mane 20 nong boithalang su ele andar West Karbi Anglong district में इसीवेट से इसिया डिस्ट्रिक्ट लो लसो डिस्ट्रिक्ट लो उनके इसीवेट MLA लसे काय का डेवलपमेंट अफान तंका महा खादुरे की तुम काय दो MLA अफान की निके लसे खेता ठेओंग होमोस्टी बांग के थाक नहीं पो बांग अनुतिन था कबोरी यानी के हां के दुलो सा नॉन बॉय बांग के लसो हुड सी इले तुम था न चिबो बुरी वे धरना वे आंदोलन वे पिन पेन के बोन कंकीर वे पिन पेन से इले तुम आके हाई Ultum CM Dr. Duluram Nokhang Sar Sitami Assam government of an convinced tekpensi ilitum pan nangwan pilo lasi non bangke ilitum ke West Karbi Anglong non kiwan di bangke hini district hini MLA constituency manlo ala hini MLA constituency bangke Rongkhang pen ambrilo 111 ke Rongkhang lo 112 bangke lake ambri LA constituency lo labang so ele constituency long elitum apan kapar lo tekan ba kai ke benelitum ki duel adim he hui adim along satami uthot plains district pen aprangan Nagaon district lo la Akimia district la tumbang Pingchong Hujai district pulo so Hujai district along bangke Kamarpha ke elitum area lo ala pen Kamarpha ke voter list tadulo Kamarpha pulo angke hu boithalang su hawa lahai ke Hujai district along si kapar lupon si la so drap abang litin thegno labang so drap ateng pen jong si kumane aneng kham ke dulang aneng dong de dulang pulo te top jil pen sitami jok hamphang song punoi kumane jungjung punoi kumane intellectual punoi kumane literature punoi kumane journalist atung punoi jok satami laba claimant objection pidun meet walam bangke Assam government tumpen sami Bharat Sarkar pen sami apor lahe Geneva through pen sami pinana lam ili tuman biltana bilo asila solam apu thaga bangke nilis along bang pute non ASDC party asonja sondroban terang mepu alang li miscellaneous anong ningjitun jahok lo alang li taru sanho la solam la jaramula constituency alang apu thaga disputed alang apu thaga pantan ningjitun mi ulo hok la kenili tum bang ko permanent solution nai ko alang ta la se dima hasau la pendak Karbi Anglong ke lason disputed edim du ulang la se la disputed edim prajin pe tum bang ko pinai ko bang pute alang so theke adina pidulo lasi kedam tangan ke claim long akam ke lalo pen anpar seta nilitum ahu dadak party level pen setami honorable CM sir Dr. Duluram Nokhang Sar Jingki Tingwai nili hemkang thir hembong long along tum Karbi Anglong termas council long ta abatai batai labang su ahoy du nam bang ningji aru kopima a development kidu ke nili doramla rar tum han sami chini chit hai tum an kumar man ma all party sami ni hanglo ladak hamphang do an sor tum han ni hanglo roma sar tum han hanglo kithe giding tum theg mu chori mu chok adu ka be roma su bi githi jok ta men num theg tum an tan hang si abatai kin kidulo pani si heta ili tum long tum CM sa alang di kabori pe na jok Assam Chief Minister Dr. Hemanta Biswa Sarma itu diku Jona Sakok kasih kebang laso kebang hut nili tumta elected atau pen party tum cingkidun rapet siap por nanti laso por hut bang pute nili ke dak dromla constituency ahoy du lambang si pening jitu tema laso ahoy de problema bang ke kenang solo development ke du ulo nonda du bombu beginning thilo setelah hoye bang permanent solution itu kan ini rajin kan ini basi alam lipulo on chini lo baso alam aku thak bang ke pinap angbong macam di lahelam man institute ko si pini bang ke isi order isi dulo bang so order bang rajin kan non Assam governor kan angbong
laso dar peklang po ada laso peklang pada mat lahe hearing dupo bu lambang pute la commission long deng pon lo laso hearing du napo laso hearing kedua hutsi ile tum ke thak dun ta chiri nei kacing kidun ta chiri nei bu mase chulong samin ile tum rong asar tum nilitum la klaim rapet nilitum committee dan sami ku working president ak hai panjang ni kundi kan mak peham pina anarak tumang da abang harus ya bang arah tum men tumang kean tumang kiwang nai tum ta tu ulang kalang tum pina kam tu kok hai kan ketong sarmo kena besar jo ni suci pare tong pet an ke un eder setanin tu macing gigi nak punya arong tinta damsi la komiti pensami ni tum ciping khat dulu arong dam lu tang te lahai lam chutan ko pen rong asana ki tum te ka tum handun no pen sarkari kampura tum handun pani lo la si lahai lam geni tum aham lo nang tum kerang ke me hang sum ni tum thanai pulo sanon mat ke la an pathi u na melang bon lam ko matha pen jo nin tum lahai lam bang te la pu si joy da si ni lam ke thanang ko bolam kama thasi bor ike ka bor isu ke dulu lasi laso lamba ke ilitum hoklam lo ilitum chief minister sa la ilitum CM sa ake hai neng kimi la pen MP sa non revenue department alang sila bon alang litam la hai putar mo cerap dun pamina la pen MLA ilitum local MLA non alang isu de alang listami pinangan andeng ilitum hanang dun la pen anpars tami aurahat MLA dorsing romhang akhai stami assembly long tami na so la puthak andak kon pilo pen anfar tami so free france tami andak assembly correspondent long pipi mo kunan mga chito mai ching kiduni andim ta ram ching kidun lo kutan tu na pachini lo la sendeng arong lo nil tuke doramula ran tu makopai ki milo bon akor ki milo bon chundapu labang so pen stami borkothar panchayat long la elected abang ko bang ki Sondor Singh Charan Hamaya ke hai Thomas Tiswa ke hai tinta resign chipi Silong se resign pidam putar jolong so memorna pidam sa jolong hala so hu ta pavilu ta laswang bong si aku du ko kante lage non party alam le pustami non bahini ke party alam ta enponder ko non BJP pen se ko kiching kontu alam badi lage hala so frang ke do party hu pen sami kumama party ke do hu sami lahe apon chara bang aku du ko bong संसद दामों पिनिया बैंक के कपा वेजी फंड पुते निजबो इलो सता मेन पंजाबन कुराम जुभाम जिचोबा आइदु बस जर्स तमे इली तुम आरोना तांपन से लाहे आलू थु एनो बितो आरोना तां हुमरी ना क्लेम ना सोतेन जे हुमरी बम क्लेम बम लगे जॉब फंड समी थोर नेंगबी नंगने लगे मिल तुम कार्बिनो थर्मास काउंसिल डॉक्टर टुलुराम हांसा इली तुम निंजि थेना तुम सीएन सा अलग लेना पिन खात टेंग पेन इली तुम एमएलए के हाय नंचर अब्दुल टेंग पेन दर्शिंग हम हाय lapen MP Umar Singh Tiswa ke hai lapen MLA itu berusin ke hai alang itu mesti menjadi di sini nak pun bom la sate sini itu klaim bom job handa pin ren pin pen sih itu lahir bang chun veg ji nal itu kita itu doan sama nak cerap tu nak cerita tu la chun veg nak pun la anjir nak itu kan cerita